Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada. Thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan membaca Ali Imran ayat berapa? 16. Okey, 16. 17 ya? 16 ke 17? 16. Baik. Penjelasannya ya. Qauluhu ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yaqulun Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina 'adzaban nar. Yaitu orang-orang yang berdoa, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. As-sabirin, yaitu orang-orang yang sabar. Was-sadiqin, orang-orang yang benar. Wal-qanitin, orang-orang yang tetap taat. Wal mufiqin, orang-orang yang menafkahkan harta mereka di jalan Allah. Wal mustaghfirina bil ashal, dan orang-orang yang memohon keampunan di waktu sahur. Hadirin hadirat, hafizakumullah. Melalui ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita sifat-sifat orang-orang yang bertakwa yang disebut pada ayat yang sebelum ini, yaitu lilladzina taqaw, ayat 15. Qul hal unabbiukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqaw. Siapa mereka alladzina taqaw? Orang-orang yang bertakwa itu. Inilah sifat-sifat mereka. Antara lain yang pertama, orang-orang yang berdoa, Rabbana innana amanna. Ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman kepada apa yang telah Engkau turunkan ke atas Rasul-Rasulmu. Imanan thabita, iman yang tetap, iman yang solid, iman yang tiada keraguan sedikit pun di dalam hati kami. Iman yang la lartiyaba fihi. Selalu kita rujuk surah 49 ayat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Itu yang dimaksud dengan imanan thabitan, iman yang tetap, rasikhan, yang solid di dalam hati. Kami beriman kepada apa yang Engkau turunkan ke atas Rasul-Rasulmu dengan iman yang benar, dan iman itu menjaga dan memelihara amalan-amalan kami. Artinya iman tidak hanya qaulun, tetapi ada amalun. Oleh itu ya Allah, faghfir lana dhunubana, maka Engkau ampunilah, berilah keampunan. Ampunilah segala dosa kami, tutupilah dosa-dosa kami dengan kemaafan-Mu. Wa qina 'adzaban nar, dan peliharalah kami dari azab neraka. Innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya Engkau Maha
Pengampun lagi Maha mengasihani. Itulah sifat muttaqun. Yakni maksudnya sifat yang pertama adalah iman. Yang iman itu diterjemahkan dalam bentuk amal. Sama ada melalui lisan mereka, perbuatan mereka, aktiviti mereka sehari-hari, perangai, akhlak mereka, semuanya itu baik belaka sebagai indikasi benarnya iman yang ada pada jiwa mereka. Yang kedua, sifat muttaqin ialah as-sabirin. Orang-orang yang sabar dalam mentaati atau menjalankan ketaatan dan meninggalkan kemaksiatan. Orang-orang yang rida dalam menerima qada atau ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan qadratnya. Tidak syak lagi bahawa sabar akan menguatkan iradah ataupun kemahuan dan kehendak. Akan dapat sabar itu menjaga, memelihara orang tersebut dari melakukan maksiat, dari mengikuti hawa nafsu, dan dari dipengaruhi oleh perkara-perkara mungkar. Yang ketiga, al-muttaqun itu punya sifat as-sadiqin. Orang-orang yang benar. Yakni maksudnya benar dalam iman mereka. Benar dalam ucapan mereka. Benar dalam tindak tanduk atau perbuatan mereka. Dan ini nampak pada sifat mereka, karakter mereka, perangai, akhlak mereka sehari-hari. Seperti mana Allah nyatakan di dalam surah Az-Zumar, surah 39, ayat 33 dan 34. Surah 39, 33, 34. Firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi jaa'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Dan orang yang membawa kebenaran, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, dan membenarkannya, mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Ini sifat orang yang bertakwa ialah as-sadiqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim, ayat 34. Mereka memperoleh apa yang mereka kehendaki pada sisi Rabb mereka, yakni di akhirat nanti. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Demikianlah jaza atau balasan yang baik bagi orang-orang yang melakukan ihsan. Jadi di sini alladzi jaa'a bis-sidqi, orang yang datang dengan membawa kebenaran adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia datang membawa al-huda wa dinil haqq. Dan Rasul Allah ini membawa dinul haqq dan as-sidqu, kebenaran, setelah Allah mengangkat dan mengutusnya menjadi Rasul. Oleh itu, yang patut kita raikan, kalau nak meraikan lah, yang patut kita hargai dan besarkan ialah kerasulannya, bukan kelahirannya. Di dalam Ali Imran 164 umpamanya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina. Apa ayat berikut? Idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Itu dia. Laqad manna, sungguh, laqad mannallah, Allah telah menganugerahkan anugerah atau nikmat yang besar
'alal mu'minin, ke atas orang-orang yang beriman. Apa nikmat yang besar itu? Idz ba'atsa fihim rasulam min anfusihim, ketika dia mengutus seorang rasul dari golongan mereka sendiri. Ini yang patut kita hargai. Ini lebih besar, lebih aula, lebih utama. Dan tidak boleh kita mengatakan walau bagaimanapun kelahirannya juga adalah satu rahmat. Ya tentu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan menjadi rasul kalau tanpa dilahirkan. Baik. Coba Anda selalu ingat, yakni jangan lupa, maksudnya selalu ingat. Antara orang yang sangat gembira dengan kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Abu Lahab. Itulah orang yang paling gembira. Dan barangkali orang pertama yang meraihkan keputraan Muhammad ibn Abdullah adalah Abu Lahab. Dia membuat pesta yang besar-besaran. Diriwayatkan 40 ekor unta ditumbangkan. Dan ahli kitab, baik Yahudi ataupun Kristen, mereka menunggu-nunggu kelahiran Rasul yang terakhir. Dan mereka melalui kitab mereka sangat gembira kerana tanda-tanda kedatangan Rasul yang terakhir itu sudah datang. Dan mereka kata, jika kami bertemu dengan Rasul ini, maka kami akan beriman kepadanya. Namun ketika Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah menjadi rasulnya untuk orang Arab secara khususnya dalam surah 62 ayat 2, dan untuk orang mukminin secara amnya tadi dalam surah 3 164. Dalam surah 62 ayat yang kedua, firstly Allah anugerahkan kepada orang-orang Arab yaitu al-ummiyun. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Huwa yani Allah alladhi ba'atha, yang mengutus, fil ummiyin, pada orang-orang yang ummi. Waktu itu penduduk mana? Orang mana? Orang Makkah, orang Arab. Rasulan, Anda perhatikan, ba'atha rasulan. Okay. Mengutus seorang rasulnya dari kalangan mereka. Minhum. Ba'atha rasulan. Bukan Allah tidak berfirman dialah yang melahirkan misalnya, menciptakan Muhammad, yang dilahirkan oleh ibunya Aminah bintu Wahab. La. Tapi Allah berfirman ba'atha rasulan. Ini yang lebih aula, lebih utama dan yang dituntut. Apabila Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi Rasul Allah, kemudian pada usia 43 tahun diperintah oleh Allah untuk mengisytiharkan kerasulannya secara terang-terangan melalui firman Allah surah 15, ayat cari sendiri, ayat 94. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? 15:94. Tak mau baca tak apa. Fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Terjemahan makna ayat. Setelah perintah itu turun di pagi hari, baginda sallallahu alaihi wasallam memanjat bukit Safa, lalu memanggil semua kabilah yang ada di Makkah. Apabila mereka semua berkumpul, dan salah seorangnya adalah Abu Lahab, Nabi menyatakan, apa yang akan kamu katakan kepadaku jika aku memberitahukan kepada kamu bahawa di sebalik bukit-bukit yang mengelilingi kota Makkah ini ada tentera asing yang mereka sedang bersedia untuk menyerang kota Makkah. Apakah kamu membenarkan ucapan aku ini? Qalu na'am ma jarrabna bika kadhiba. Mereka kata, ya, kami membenarkan ucapan kamu kerana kamu tidak pernah berdusta selama ini. Tengok, mereka masih mempercayai Muhammad bin Abdullah.
Kerana mereka pernah memberi pingat tertinggi kepadanya, yaitu Al-Amin. Kami percaya pada apa sahaja yang kamu beritahukan kepada kami, wahai Muhammad, kerana kami tidak pernah mendapati kamu berdusta walaupun sekali. Tentu lega rasanya Rasul mendengar komen mereka itu, respon mereka. Lalu kata Rasul, ya ayuhan nas, inni rasulullahi ilaikum. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku ini adalah Rasul Allah yang diutus kepada kamu sekalian. Dan kamu akan dimatikan seperti mana kamu tidur lalu dibangkitkan daripada kematianmu. Dan di hadapanku ada azab siksa yang pedih. Semua orang diam macam anda pagi ini. Diam. Masing-masing tahan nafas. Tak percaya apa yang mereka dengar. Orang yang cepat sedar adalah Abu Lahab. Maka dia pun berdiri dan mengekspresikan kemarahannya melalui ucapannya, tabban laka sa'iral ayyami ya Muhammad, alihadha jama'atana. Celaka kamu ya Muhammad sepanjang hari. Apakah untuk tujuan ini kamu kumpulkan kami di pagi hari ini? Lalu Allah menurunkan surah Tabbat Yada Abi Lahabi wa Tab. Anda perhatikan few second saja. Sebelum ini, katalah 5 second sebelumnya mereka mempercayai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi apabila Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah untuk menjelaskan, menyatakan kerasulannya secara openly, bagaimana sikap mereka? Yang diwakili oleh jubirnya. Apa itu jubir? Juru bicara atau jurkap, juru cakap. Orang ummiyin namanya Abu Lahab. Dia kata apa? Tabban laka, damn you ya Muhammad. Na'udzubillah min dzalik. Few second. Okay? 5 second sebelumnya mereka mempercayainya. Tapi 5 second berikutnya setelah menyatakan kerasulannya secara openly, mereka mendustakannya. Anta kadzib, anta sahir, anta syair, anta majnun, dan macam-macam istilah yang mereka lontarkan. Apa yang mereka dustakan? Muhammad bin Abdullah ke atau Muhammad Rasulullah? Muhammad Rasulullah. Risalahnya itu yang mereka dustakan. Demikian juga people of the book. Ketika sebelum Muhammad lahir, mereka menunggu-nunggu, bahkan bersedia untuk menyambut kedatangan Rasul yang terakhir, yang berita gembiranya sudah ada di dalam kitab Taurat dan Injil. Allah memberitahukan kepada kita antara lain dalam surah 61 ayat yang ke-6. Surah As-Saff ayat yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam, ya bani Israel, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah. And apa next word? Ayyuwa. Itu dia. Wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Berita kerasulan Muhammad itu sudah ada dalam kitab mereka, dah dibagi tahu oleh para rasul sebelum kelahirannya. Tetapi seperti mana Pak Lahab and the gang menafikan kerasulan Muhammad SAW, people of the book pun sama. Tengok ayat berikutnya. Falamma ja'ahum bil bayyinat. Maka ketika Nabi yang telah mereka kenali sifatnya itu, yang mereka tunggu-tunggu kedatangannya selama ini, datang ia kepada mereka bil bayyinat, dengan membawa bukti-bukti yang nyata, keterangan-keterangan yang nyata yang sama seperti apa yang ada di dalam kitab mereka. Inilah dia orangnya. Sifat-sifat khalqiyah, bentuk fizikal Rasul. Bidang dadanya berapa, dahinya bagaimana, rambutnya panjang ke atau tidak, dan segala-galanya sangat detail. Sifat-sifat khalqiyah, penciptaan Nabi, dan khuluqiyah, karakter Nabi ada di dalam kitab mereka. Setelah Nabi itu datang bil bayyinat, bagaimana sikap mereka? Adakah mereka beriman? Tidak, sebaliknya mereka menuduh Muhammad sebagai tukang sihir.
Sama atau tidak sikap mereka dengan Abu Lahab? Sama. Sikap mereka ini sama saja dengan orang-orang yang sama kawasan dengan Maya. Hingga hari ini. Mereka yang meraihkan keputraan Rasul, tetapi meninggalkan sunnah Rasul. Menginjak-injak sunnah Rasul. Menghina sunnah Rasul. Melekehkan orang yang mengikuti sunnah Rasul. Apa tidak 5 kali 7 dengan Abu Lahab? Jangan sensitif. Ini semuanya keterangan dalam Al-Quran dan sirah. Anda bacalah. Dalam mana dalam buku sirah. Bukan itu. Meraihkan kelahirannya sama dengan mengikuti budaya orang Kristian yang meraihkan hari kelahiran Yesus, Tuhan mereka. Na'udzubillah min dzalik. Disebut hari apa? Hari Natal ke apa? Hari Natal. Apa bezanya? Na'udzubillah, sebagian umat Islam mereka menyerupai, melakukan sesuatu yang menyerupai ahlul kitab ataupun orang Kristian. Yang patut diraihkan yang lebih besar ialah kerasulannya itu. Berdasarkan tadi 2 ayat, 62 ayat 2 surah 3 164, idz ba'atha rasulam, idz ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Dan di dalam surah 3 164, idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Yang dinafikan, yang diingkari oleh Abu Lahab dan orang-orang yang sama waktu dengannya adalah kerasulannya, risalahnya itu. Justru ketika Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan kerasulannya secara terang-terangan, maka muncullah musuh. Sebelum beliau sallallahu alaihi wasallam menyatakan kerasulannya secara openly, tidak ada seorang pun yang membencinya. 43 tahun. Tidak ada seorang pun yang dengki kepadanya, yang memusuhinya. Bahkan mereka menghormatinya sebagai Al-Amin. Tetapi bila dia mengisytiharkan kerasulannya, muncullah musuh-musuh risalah ilahiyah. Maka mereka berpusing. Berapa degree? 181 degree. Yang qalibu ala aqibai. Mereka berpusing 180 degree. Yang asalnya percaya lalu mendustakannya. Jadi, kembali kepada ayat yang sedang kita baca. Tadi di dalam surah Az-Zumar. Ayat 33. Walladhi ja'a bis-sidqi. Dan Nabi SAW ja'a bis-sidqi. Ay bil-haqqi. Wasaddaqa bihi, dan kita membenarkan, atau Muhammad SAW pun membenarkan apa yang datang dari Allah. Maka itu salah satu sifat Rasul ialah as-sadiqu, yang benar, al-masduqu, yang dibenarkan. Salah satu di antara sifat wajib Rasul bukankah sidqun? Betul yang Anda belajar dahulu? Siddiq atau sidqun. Itu salah satu sifat wajib bagi Nabi SAW. Maka makna iman ialah at-tasdiq, membenarkan. At-tasdiq bi nubuwwatihi wa risalatihi, membenarkan kenabian dan kerasulannya. At-tasdiq bima akhbarahu Allah, bima akhbarahu, membenarkan dengan apa-apa yang Rasulullah beritahukan kepada kita. At-tasdiq bima ja'a bihi, membenarkan dengan apa yang dibawanya, bahwa apa yang dibawa oleh Muhammad SAW itu datang dari sisi Allah dan semuanya adalah agama. Semua yang datang oleh Rasulullah adalah huwa dinullah, dinul haqq. Allah arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq dalam surah 61 ayat yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu. Tengok, dialah Allah yang telah mengutus Rasulnya. Allah tidak menyebut dialah yang melahirkan. Tidak. Saya emphasizekan ini. Kalimat arsala rasulahu, dia yang mengutus Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Membawa apa? Yang pertama bil huda. Sebagian ahli tafsir kata bil huda di situ ay bil ilmi. Bil ilmi sahih, bil haqq, dengan kebenaran. Bil huda wa dinil haqq, dan agama yang
benar. Lalu apa tugas Nabi? Liyuzhirahu 'ala ad-din kulli. Supaya dia menzahirkannya, menegakkannya dan memunculkannya sebagai pemenang ke atas sistem-sistem isme-isme dan agama-agama yang lainnya. Walau karihal musyrikun ke kafirun? Musyrikun. Kalau kafirun itu ayat sebelumnya. Walau karihal musyrikun, sekalipun dibenci, tidak disukai oleh orang musyrikun. Anda perhatikan, Islam itu datang, begitu muncul dia dibenci, dimusuhi oleh Pak Lahab tadi. Antara musuh Islam ialah al-musyrikun, al-kafirun, al-munafiqun. Itu antara musuh-musuh Islam. Dan do not expect orang musyrikun dan kafirun akan ridha. Do not expect orang-orang Yahudi dan Kristen akan memberi ruang dan memberi komen yang positif ke atas agama Allah ini. Never. Okay? Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Al-Baqarah 120 yang sudah kita baca. Okay? Jadi demikian ingatan Allah. Kita dituntut untuk mengikuti Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau orang itu membenarkan apa yang dibawa oleh Rasul, ulaika humul muttaqun. Mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Jadi bertakwa itu bukan hanya membenarkan kerasulannya, tapi mengikuti apa yang dibawanya. Saya barangkali pernah jelaskan kepada Anda, ada 10 kewajiban kita. Kita tu maksudnya bukan Jawa, bukan. Maksudnya ialah muslimin. Okay? Ada 10 kewajiban muslimin terhadap Rasul, atau 10 hak Rasul ke atas orang Islam. Yang pertama ialah mengimaninya. Yang kedua, menyayanginya, mengasihinya. Okay? Yang ketiga, mentaatinya. Yang keempat, mengikutinya. Yang kelima, menolongnya. Yang keenam, menghormatinya, memuliakannya. Dan yang ketujuh, mengikuti sudah belum mengikuti? Sudah. Yang ketujuhnya menolong tadi sudah. Sudah, membela dan menolong, kemudian menyayanginya. Yang ketujuh ialah menyayangi atau mengasihi keluarganya dan para sahabatnya. Kasih kepada para keluarga Rasul dan juga para sahabatnya. Kemudian menasehatinya. Bukan Rasulullah itu memerlukan nasihat kita. Anda rujuk nanti hadis 40 Nawawi kan. Ada Rasulullah menyatakan ad-dinun nasihah. Agama itu nasihat. Ditanya untuk siapa ya Rasulullah? Antara lain untuk nabinya. Apa maksudnya? Baca kembali buku yang sudah Anda simpan itu. Buka balik. Kemudian yang berikutnya apa? Setelah menasihatinya ialah ulang lagi lah, lupa. Yang pertama mengimaninya, mengasihinya, menyayanginya ya, mentaatinya, mengikutinya. Oh, ada satu sebelum itu lupa, yaitu menjadikannya suri tauladan. Itu nombor yang kelima lah. Yang keenam baru apa? Menolong atau membantunya. Yang ketujuh menghormatinya. Yang ke-8 menasihatinya. Yang ke-9 mengasihi keluarga dan sahabatnya. Yang ke-10 berselawat ke atasnya. Itu ada 10. Okay? Anda cari dalil-dalilnya ya untuk setiap poin itu. Saya akan jelaskan bukan hari ini, esok. Esok 12 hari bulan. Cari dalil-dalilnya, semua itu ada di dalam Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabawiyah.
Secara ringkas lah, dalil yang pertama dalam surah 64 ayat 8. Dalil untuk yang kedua surah 9 ayat yang ke-24 antara lain ya. Dalil untuk yang ketiga surah 3 ayat yang ke-32 umpama, atau surah 4 ayat 59 dan banyak yang lain. Kemudian yang keempatnya apa dia? Ittiba' surah 3 ayat 31, surah 7 ayat 158. Okay. Ini antaranya lah, banyak sebetulnya. Kemudian yang berikutnya menjadikannya sebagai uswah hasanah, surah 33 ayat 21. Okay, itu antara ayat yang paling laku. Okay, untuk bulan ini tuh 33 21. Kemudian yang berikutnya menolongnya surah 48 ayat 9, tapi Anda boleh baca ayat 4 ayat yang ke-8-nya. Inna arsalnaka syahidan wa basyiran wa nadhira litu'minu bihi illahi wa rasulihi wa tuwaqqiruh. Kemudian yang berikutnya menghormatinya, sama dalilnya tuh surah 48 ayat yang ke-9, yaitu wa tu'azziruhu. Ta'zir. Dan tentu memuliakan Rasul jangan ada ghulu. Ya. Jangan melampaui batas, jangan memujanya berlebihan. Kemudian poin berikutnya mengasihi ahli keluarganya dan juga para sahabatnya. Jelas salah satu antara tuntutan wala ialah menyayangi orang-orang yang disayangi oleh Rasul. Dan Nabi berpesan dalam hadis yang sahih tentang keluarganya. Bahkan di dalam surah 33 ada pesanan dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk menghormati ahli keluarga Rasul, ahlul bait disebutnya. Okay? Dan termasuk menghormati Rasul itu menghormati istri-istrinya. Di dalam surah 48 itu ada, surah 33 ada istri-istri Rasul itu di kedudukannya sebagai ummun, sebagai ibu. Oleh itu Allah mengharamkan ke atas orang-orang yang beriman menikahi balu Nabi, karena mereka kedudukannya sebagai ibu. Haram umat Islam menikahi balu Nabi. Kalau nak nikah balu YB tak apa. Okey, habis iddahnya nanti. Okey, sudah ada 16 orang YB yang meninggal ya. Okey. Dan yang terbaru entah nombor berapa saya pun tak pasti. Okey. So silakanlah kalau memang nak. Okey, itu halal nikah dengan balu yakni YB. Ya. Silahkan kalau nak. Baik. Kemudian yang berikutnya, poin berikutnya apa? Menasihati, yang tadi sudah disebut ad-dinun nasihah. Rujuk nanti hadis Fatih Nawawi ya. Dan yang berikutnya surah 33 ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kata Abdullah bin Abbas, ya Rasulullah, Allah telah menurunkan ayat ini dan memerintahkan kepada kami untuk bersalawat dan salam kepada Anda. Adapun salam kami sudah tahu. Fa kaifa nusalli 'alaik? Bagaimana cara kami bersalawat kepada Anda? Qulu, ucapkanlah, ada salawat Ibrahimiyah. Lalu kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, seperti yang dinukilkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Qur'anul Azim, ketika menjelaskan ayat itu, kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, adalah Nabi SAW mengajar kami bersalawat kepadanya seperti mana baginda mengajar kami Al-Quran. Rujuk nanti tafsir Ibnu Katsir. Ada berapa jenis dan bentuk salawat yang diajar Rasul. Dan hari ini banyak salawat-salawat yang tidak diajar, bukan datang dari Rasul tapi tersebar di masyarakat. Oleh itu, saya harap Anda sudah membeli dan membaca buku Cara Bersalawat kepada Rasul yang dikarang oleh Ustaz Abdul Hakim Amir Abdad. Harganya hanya RM6, lebih murah daripada harga kerongsang yang Anda pakai. Okey, kerongsang Anda ada 6 kali 2, RM12. Abdul Hakim Amir Abdad. Okey, kerongsang di sini RM2, sini RM2, sini RM2, sini RM2, sini RM2, sini RM2. 6 kali 2, 12. Buku itu RM6 saja. Okay, beli buku. Sudah beli, baca.
Dan di hujung buku itu menariknya ada disebut salawat-salawat bid'iyah. Salawat yang bid'ah yang banyak kita dengar di masyarakat kita ini. Dulu saya pun pernah melakukannya zaman kecil dan bahkan pernah memimpin pada 12 Rabiul Awal salawat Badriyah. Bukan ayah saya yang buat Badri, tidak. Tapi memang itu namanya Badriyah. Ya Rabb ya Karim. Subhanak ya Karim. Fa'ala kulli hal, sila Anda rujuk buku tersebut. Demikian juga tafsir Al-Quranul Azim. Dan di dalam buku sifat salat Nabi dari takbir hingga salam oleh Nasruddin Al-Albani ada juga di situ, tetapi tidak dijelaskan salawat-salawat yang bid'iyah. Di mana dan bila bersalawat juga dijelaskan oleh Ustaz Abdul Hakim Abdad berdasarkan dalil-dalil yang ada. Abdul Hakim Amir Abdad. Sila cari, Jaha Bersa itu penerbitnya. Jaha Bersa penerbitnya daripada Johor. Anda beli. Kena banyak salawat-salawat yang bid'iyah. Kadang-kadang makanya saya punya pengalaman. First time datang ke Malaysia ni tahun 85 bila jumpa dengan seorang saudara seagama di Malaysia, bila salam saja shake hand, Allahumma salli ala Muhammad. Jumpa lagi, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Artis dengan artis pun, laki perempuan yang bukan mahram, Allahumma salli ala Muhammad. Saya pun bingung dan bangang apa ni. Okey. Tak pernah aku belajar ni salawat semasa itu. Dulu Anida pernah mengadakan hari terbuka, hari keluarga di janda yang memang baik sekali janda itu. Nah, antara orang yang kami panggil tu dari Adabi. Waktu itu ada produk baru. Chefnya tu saya lupa namanya. Ismail kan tak siapa. Saya ada chefnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ni orang Melayu. Kalau kita ambil garam pun baca salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nak potong bawang Allahumma salli ala Muhammad. Nak masak supaya nasi tidak gosong Allahumma salli ala Muhammad. Kita kata, woi mat, salah orang kau. Allah ya Karim. Terus kita, Allahu Akbar. Dia pikir dengan baca salawat itu garam tidak akan masin. Ya tetap yang namanya garam itu masin. So kita pun ya Allah ya. So kita betulkanlah kita nasihati. Okey. Begitu kan Cik? Iya, tapi kita orang Melayu. Iya betul. Tetapi salawat ini adalah ibadah. Sebab kata Abdullah bin Abbas, Rasulullah mengajar kami bersalawat seperti mana Rasul mengajar kami Al-Quran. Apa maksudnya? Ayatnya masih sama dengan yang Rasulullah ajar. Jangan tambah, jangan dikurangi. Apa yang diajar? Nah, cobalah anda. Banyak sekali salawat yang macam-macam. Dan lebih-lebih lagi, ada orang bersalawat berdiri nanti. Ya, kepada tuan-tuan dan puan-puan kita akan bersalawat. Mari berdiri, semuanya berdiri. Sallallahu ala Muhammad, whatever lah. Ya Rabbi ya Karim. Iyalah. Ya Allah, kenapa begitu? Saya punya keyakinan, masa kayak saya masih pakai seluar pendek waktu itu, diajar di kampung, bahawa bersalawat itu berdiri kena untuk meraihkan kedatangan Rasulullah. Na'udzubillah, betul tak? 5 kali 7 lah kita ni. Nah kita ingin tanya, macam mana you tahu Rasul itu datang? Apakah dia datang physically dan juga spiritually atau pesulnya? Atau dia hanya ruhnya saja? Kalau dia datang dengan badannya sekali dan nyawanya, baginda sudah meninggal dunia. Kalau ruhnya saja, macam mana you nak tahu ruh? Padahal, wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Surah 17 ayat 85. Macam mana you boleh tahu? Itu kalau kita bertanya, tak ada yang jawab. Saya ingat di satu masjid, dipanggil untuk ceramah maulid. Saya datanglah. Semua orang berdiri, termasuk ada kadhinya. Saya duduk seorang. Seorang sebelah saya ni lepas selesai salawat tanya, saudara, kenapa saudara tadi duduk waktu kami berdiri? Saya balik bertanya, saudara, kenapa saudara berdiri waktu saya duduk? So dia pun tak boleh jawab. Saya kata kita draw lah. Allahu Akbar. Jawaban dia kata, I nampak kadhi itu berdiri. Kalau kadhi itu menungging, you nak ikut juga ke? Dia pun senyum. Ya Rabbi ya Karim, kesian, just follow blindly. Pas itu saya jelaskanlah kepada mereka dan tentu saja tidak dijemput lagi. Hanya sekali itu saja. Ya Rabbi ya Karim.
bersalawat sampai berdiri, entah apa tujuannya, menghormati kononnya. Nah, di dalam kitab yang dikarang oleh Ja'far Al-Barzanji rahimahullah ada ghulu, bahkan ada syirik, terlalu melampaui batas memuja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kononnya ketika Aminah melahirkan Muhammad, didatangi oleh dua wanita, Maryam dan Asia. Macam mana dia tahu yang datang tuh Maryam dan Asia? Kayak apakah badannya dia sudah meninggal dua-duanya atau ruhnya saja? Kita tidak tahu. Kenapa sampai ghulu seperti itu? Barangkali tak tahu macam mana cara memandangnya. Saya percaya dia tidak pandang belakang, kena takut. Yang datang itu ruh. Ya. Na'udzubillah min dzalik. Fa'ala kulli hal itu ghulu, melampaui batas. Kita kembali kepada ayat kita yang sedang kita baca. Yang berikutnya yang keempat ya, sifat orang yang bertakwa dalam surah Ali Imran ayat yang ke-17 ni apa dia? Al-qanitin. Al-qanitin rutwanya qunutun. Qanata yaqnutu qunut, maknanya orang-orang yang berterusan dalam menjalani ketaatan dengan penuh khusyuk dan merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kalimat qunut itu maknanya berdiri lama. Qunut maknanya berdiri lama sekali untuk menjalankan ketaatan kepada Allah. Qanitan ana al-lail, berdiri panjang sepanjang malam atau di tengah malam, itu kalimat qunut. Barangkali saya tak tahu dari situ ada orang yang istilahkan ada qunut panjang, qunut pendek. Kalau qunut panjang qunut ada waw. Kalau qunut pendek qunut. Nah, tak ada waw barangkali. Wallahu a'lam. Saya dengar aja orang fahamkan kepada saya. Saya pun first time bertanya, apa maksudnya qunut panjang itu saudara? Saya tidak tahu. Dia kata yang ada waw qunut. Yang pendek tanpa waw qunut. Saya pun senyum, astagfirullah. Saya tak pernah belajar. Jadi al-qanitun di sini maknanya orang-orang yang berterusan dalam menjalankan ketaatan dengan penuh khusyuk dan merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan al-qunut merupakan lubbul ibadah, saripati ibadah. Mesti ada khusyuk. Hatta di dalam salat, misalnya kita selalu baca surah 23 ayat 3 kan, walladzina hum yani apa dah? Orang-orang yang mendirikan salat secara khusyuk, kan? Taib. Yang berikutnya yang ke berapa? Kelima ya. Sifat yang kelima apa dia? Wal munfiqin, dan orang-orang yang menginfakkan harta mereka fi sabilillah, sama ada yang wajib atau yang mustahab. Mereka orang yang selalu menginfakkan. Subhanallahil karim. Yang diinfakkan ialah yang lebih dari kepada perluan mereka. Bahkan kita pernah membaca dan sudah hafal insyaAllah Ali Imran 134. Di antara sifat orang muttaqin ialah alladzina yunfiquna amwalahum fis sarra wad dharra. Sarra waktu dia senang, wad dharra waktu dia sempit, tapi tetap saja menginfakkan hartanya. Kalau dia sempit, ya sesuailah dengan keadaannya, dia akan menginfakkan dalam kadar yang sedikit tentu. Kalau sarra dia banyak. Maknanya orang yang muttaqin ialah orang-orang yang selalu mengalokatkan sebagian daripada harta mereka untuk diinfakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Satu hari Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu terperanjat di pagi hari. Di ketika istrinya menyediakan sarapan yang berlebihan menurut beliau. Karena begitu Umar nak makan, dia nampak di atas meja ada macam-macam kuih. Ada kuih serimuka, ada kari pap, ada cakoy dan sebagainya. Umar terbeliak. Ditanyalah pada istrinya itu, dari mana engkau dapat uang untuk beli kuih-muih ni? Kan you bagi pada saya budget semalam RM2. RM1 untuk makanan yang biasa kita makan sekeluarga. Yang RM1 lebih ni I belikan kuih bin muih ini. Lalu Umar kata, ini sudah berlebihan. Maka esok pagi aku bagi budget untuk engkau RM1. Menyesal istrinya bagi tahu, barangkali lah.
Dia kata yang RM1 lagi aku akan simpan di Baitul Mal. Ini bukan hak kita, tapi hak orang lain. Itu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Subhanallahil karim ya. Satu ketika istrinya pun pakai cincin. Subhanallah, Umar bertanya, you pakai cincin pula? I tak pernah pun belikan you cincin. Dari mana itu? Ada lah orang bagi pada I. Hadiah pada I. Umar panggil, mari sini. Ini I punya, dia orang bagi pada I. Umar kata, kalau you bukan istri YAB, adakah mereka akan bagi pada you? Diam istri. Sebelum aku jadi khalifah Rasul yang kedua menggantikan Abu Bakar, ada orang bagi you cincin? Tak ada. Dia bagi kerana kamu istri aku. Mari sini. Dia ambilnya dan disimpan. Kadang-kadang suami tak kena, isteri pula dicucuk. Isteri tak kena, anak pula dicucuk. Anak tak kena, menantu pula dicucuk. Menantu tak kena, bisan pula kena. Begitulah selanjutnya. Na'udzubillah. Maka Umar sangat hati-hati. Sangat hati itu. Sebentuk cincin yang tidak dia beritahu berapa gramnya dan apa bentuknya. Ini dia kata bukan hak kita. Ini hak rakyat. Simpan di Baitul Mal. Allahu Akbar. Dengan kita hari ini terlalu jauh kan? Terlalu jauh. Kadang-kadang istri pemimpin Masya Allah bukan satu dia pakai cincin. Ai kadang-kadang tak faham lah. Tolong ambilkan itu. You tak pergi ke sana? Tengok. Ya Rabbi ya Karim. Dia selalu tangannya itu macam kena Parkinson. Masya Allah pada orang. Ya Allah, berat sebab ada yang macam jering besar. Kesian orang itu. Itulah. Belum lagi gelangnya. Dia nak beli apa, kuih-muih pun, encik yang itu berapa? Ya Allah, penjual kuih kata sombongnya orang. Yang itu RM5. Dibuka giginya rupanya emas semua gigi. Lagi hebat dari air. Tak jadi beli dia puncau terus. Kurang ajar. Giginya emas semuanya. Itu orang Madura barangkali wallahu a'lam. Fa'ala kulli hal na'udzubillah min dzalik. Demikian as-salafus salih, hidupnya sangat sederhana. Yang lebih diinfakkan fi sabilillah. Kata Umar itu termasuk lebih ialah makanan yang untuk sehari semalam itulah untuk kamu. Lebih itu hak orang lain. Subhanallah. Ya Karim ya. Ala kulli hal kembali wal munfiquna tadi, orang-orang yang menginfakkan hartanya fi sabilillah, sama ada yang wajib ataupun yang sunnah. Kemudian yang berikutnya nombor berapa nih? 6. Sifat mereka yang ke-6 ialah wal mustaghfirun. Orang-orang yang selalu memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala bil ashar, pada waktu sahur ya. Mereka selalu beristighfar dengan apa? Menjalankan atau menunaikan salat tahajud di hujung malam. Kama qala ta'ala kepada Rasulullah dalam surah 17 ayat yang ke-79. Sorry, 79 ke? No. Coba tengok dulu. 79 ke 85, ragu-ragu saya. Betul. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qul, kemudian ada doanya selepas itu, Rabbi adkhilni ila akhir ayat. Wa minal lail, dan dari sebagian malam, bukan keseluruhan malam, sebagian malam. Fatahajjad bihi, maka bertahajudlah kamu pada sebagian malam itu. Nafilah sebagai salat ekstra, tambahan nafilah itu. Laka, bagi kamu. Nafilatan lak. Asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menempatkan kamu, mengangkat diri kamu pada maqam yang sangat terpuji. Sebagian ulama mengatakan bagi Rasulullah itu hukumnya wajib. Kerana mereka berpendapat demikian kerana Nabi selalu
tidak pernah miss kecuali apabila Nabi bermusafir. Selalu melakukan qiyamul lail ataupun tahajud. Bagi Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal, beliau berijtihad bahawa hukumnya adalah wajib bagi dia lah. Tapi jumhurul ulama salat yang wajib itu hanya 5. Jumhurul ulama mengatakan itu satu nafilah, seperti mana Allah menyatakan nafilah talak. Maka sebagaimana saya pernah sampaikan pada pandangan ulama bahawa Rasulullah itu setiap hari menunaikan salat 40 rakaat. Setiap hari 40 rakaat. 17 rakaat yang wajib, 12 rakaat yang rawatib, dan 11 rakaat yang malam itu ataupun tahajud. Wal mustaghfirina bil ashar. Mereka berdoa kepada Allah memohon maghfirah dan keridhaannya. Dan di dalam ayat ini istighfar yang dituntut itu ialah yang diikuti dengan taubatan nasuha dan amal saleh sesuai dengan panduan agama ataupun sesuai dengan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak cukup istighfar hanya dengan lisan saja, sementara masih berterusan melakukan maksiat. Barang siapa yang beristighfar, bertaubat kepada Allah tapi tetap meneruskan atau berterusan dalam maksiat, maka orang itu adalah termasuk orang yang menghina, buat mukri ke atas Allah Subhanahu wa taala. Itu satu penghinaan, satu istihza, mukri terhadap Allah. Jadi istighfar tidak cukup hanya dengan lisan, atau tidak cukup dengan salatnya umpamanya, salat sunat umpamanya, tapi dia harus diikuti dengan amal saleh. Seperti mana kita baca dalam surah 66 ayat yang ke berapa? 8 enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa yukaffir ankum sayyiatikum. Oleh itu taubat yang diterima oleh Allah hanya dari mereka seperti itu ya. Misalnya kita mungkin pernah baca surah 20, surah Thaha ayat yang ke 82 kah? Coba tengok tu. Wa inni laghaffarun. Tengok, dan sesungguhnya aku Maha memberi pengampunan. Yang pertama bagi siapa? Liman taba. Kedua apa? Wa amana. Yang ketiga wa amila salihah thumma ihtada. Yang keempat. Itu 4 itu syaratnya. Tidak cukup hanya istighfar dengan membaca astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Tidak cukup bil lisan. Tapi perlu diaplikasikan dalam bentuk ketaatan, menjalankan ketaatan, meninggalkan larangan. Dan di sini ayatnya antara lain. Yang pertama liman taba, taubatan nasuha. Kedua wa amana, beriman. Nah sebelum iman, supaya iman kuat, dia mesti mencari ilmu. Talabul ilmi. Akan ada iman bila ada ilmu. Maka wajib menuntut ilmu. Tidak mungkin berlaku perubahan tanpa adanya pertambahan ilmu. Ya, barulah iman, nanti imannya akan mantap, solid. Nah, kemudian setelah beriman diikuti dengan wa amila salihah. Ya, adanya iman nampak melalui apa? Amalannya, amalan yang saleh. Ucapannya selalu saleh, perbuatannya selalu saleh. Wa amila salihah. Kemudian tsumma tada. Tsumma tada itu maknanya istiqamah. Berterusan. Dia menjaga, memelihara ketakwaannya itu sepanjang dia hayatnya. Barulah orang itu akan mendapatkan tadi asa ayyukaffira ankum sayyi'ati, ayyukaffira ankum sayyi'atikum tadi dalam surah yang ke-66 ayat yang ke-8 itu. Barulah Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu, kemudian memasukkan kamu dengan rahmatnya ke dalam jannah. Begitulah selanjutnya. Jadi wal mustaghfirina bil akhsar. Tentu saja Anda sudah tahu berdasarkan pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari bahawa sayyidul istighfar itu
Okay, panjang sekali kan disebutkannya itu. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta. Kemudian khalaqtani wa ana 'abduk. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. Kemudian a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu sayyidul istighfar. So bacalah itu, karena itu berdasarkan pada ajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk menjelaskan juga wal mustaghfirina bil ashar, coba Anda rujuk surah yang ke-51 ya. Surah 51, surah Az-Zariyat ya. Pada ayat yang ke-17 dan 18. Ini di antara sifat-sifat orang-orang yang bertakwa. Muka surat 859. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang ke-17. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Ayat 18. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan seterusnya yang ayat 19. Ayat 19 pun. Nah, tengok di situ, mereka sedikit sekali tidur di waktu malam. Dan di akhir-akhir malam mereka memohon keampunan kepada Allah. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan di dalam surah Ali Imran 17 ni wal mustaghfirina bil ashar. Taib. Jadi kesimpulannya di dalam ayat yang ke-16 dan 17 ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita sifat orang-orang yang bertakwa, yaitu di sini ada iman, keduanya sabar, ketiganya sidqun, keempatnya qunut, dan kemudian kelimanya infak, dan keenam istighfar. Itu ada 6 situ ya. Yang pertama apa? Iman, kedua sabar, ketiga sidqun, benar, keempat qunut, kelima infaq fisabilillah, dan keenamnya ialah beristighfar di akhir malam. Taib. Dan disebutkanlah inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qila. Itu di dalam surah Al-Muzammil itu. Jadi itulah di antara kesimpulannya kedua-dua ayat tersebut. Dan saya ingin membacakan satu hadis di mana Nabi SAW pernah ditanya, dan kemudian Nabi juga pernah bertanya kepada Jibril, ayyul laili asma'u, pada waktu malam bahagian manakah yang lebih didengar, lebih diijabah kalau seseorang itu berdoa. Disebutkan bahawa ialah di waktu sahur. Di waktu sahur itu. Dan sahur itu menurut riwayat yang paling benar ialah hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya yanzilullahu azza wa jalla ila sama'id dunya kulla lailatin. Allah Subhanahu wa taala tiap malam turun ke sama'id dunya, ke langit dunia ini. Hina yamdhi thuluthul lailil awal, setelah berlalunya 1/3 malam. Fayaqulu, kemudian Allah berfirman, anal malik, anal malik, aku ini adalah penguasa, raja yang maha berkuasa. Man dzalladzi yad'uni fa astajibu lahu, sesiapa yang berdoa kepadaku pada masa itu, niscaya akan aku perkenankan doanya. Man dzalladzi yas'aluni fa a'tihi, siapa yang meminta kepada aku, niscaya akan aku berikan. Man dzalladzi yastaghfiruni fa aghfiru lahu, sesiapa yang memohon keampunan, niscaya akan aku beri keampunan kepadanya. Fala yazalu kadzalika hatta yatlu'al fajr, dan terus seperti itu hingga terbit
matahari. Seperti fajar maksudnya di waktu subuh. Jadi bermakna sahur itu sebelum subuh. Dan tentang waktu sahur ini ada riwayat dari oleh Imam An-Nasa'i daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan juga Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa Allah Subhanahu wa taala, innallaha azza wa jalla yamhil hatta yamdhi syatrul lail. Yani Allah akan turun pada waktu sepertiga malam bila berlalu. Dan adalah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia selalu salat malam. Apabila salat malam dia akan bertanya kepada seorang sahabat yang namanya Nafi', wahai Nafi', dah masuk ke waktu sahur? Apabila kata Nafi', ya sudah masuk waktu sahur, maka dia segera akan bangkit, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dan kemudian dia berdoa dan beristighfar hinggalah terbit fajar. Artinya di separuh malam, bila malam 1/3 dia sebangun melakukan tahajud. Kemudian dia akan tertidur kerana penat, dan dia bila bangun tanya kepada sahabatnya iaitu Nafi' tentang masa yang sahur. Bila disebut masuk sahur, masa sahur dah masuk, dia akan bangkit lalu berdoa dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan al-istighfar tentu artinya memohon keampunan, ya, bil lisan dan juga dengan hudurul qalbi, ucapan astaghfirullahalazim dan hati ada di situ hadir, ya. Kerana Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperkenankan doa dari orang yang berdoa sementara hatinya dia lalai, tidak mungkin. Jadi istighfar memang amat sangat dituntut, ya, dan apalagi lah bagi kita sebagai orang mukmin yang selalu kita melakukan kesalahan dan dosa baik disedari ataupun tidak, maka biasakanlah untuk selalu beristighfar. Taib. Itulah kesimpulannya kedua-dua ayat itu. Ada apa-apa soalan sebelum masuk pada ayat yang ke-18 barangkali? Kita ada masa lagi insya-Allah dalam 20 minit. Naam. Ya duduk sajalah. Duduk saja. So, duduk memang keseorangan. Saya waktu itu di depan pula kan. Semua orang tengok barangkali, ya. Ya saya duduk aja. Dan tak ada pun orang yang ini mengkritik, ataupun bertanya kecuali orang yang sebelah itu. Saya jelaskan kepada dia. Benar kita tadi sudah disebut antara kewajiban kita dan hak Rasul ialah disebut tadi at-ta'zir, maknanya menghormatinya. Cara penghormatan kepada Rasul, saya akan baca satu ayat umpamanya dalam surah 49 ayat pertama dan kedua. Bukti cara penghormatan kepada Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hujurat ayat pertama dan kedua. Baca ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ayat kedua. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dha li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Baik. Dari kedua ayat itu nanti Anda rujuk tafsir Ibnu Katsir. Allah mengadreskan kedua-dua ayat seruan itu kepada hamba-hambanya yang telah beriman. Cara penghormatan kepada Rasul ialah kita mesti selalu mendahulukan sabda Rasul, tentu setelah firman Allah, ya, daripada pandangan siapa saja. Allah melarang kita melalui ayat yang pertama dari mengatakan, dari berkata-kata mengatakan sesuatu sebelum kita merujuk kepada Allah dan Rasul, terutamanya dalam urusan-urusannya ada hubung kait dengan agama. Merujuk kepada Allah artinya qala Allah, Allah berfirman. Dalam surah apa, ayat berapa? Merujuk kepada Rasul, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya an fulan riwayat fulan. Itu cara penghormatan kepada Rasul, yakni mendahulukan
hadis Rasul yang sahih dari pandangan dan pendapat siapapun juga. Itu caranya. Kalau bagi para sahabat, mereka telah melaksanakan ayat itu dengan cara selalu bila ada masalah mereka akan mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bertanya. Saya teringat dan mungkin saya sudah bagi tahu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia mendapati ada dua orang yang sedang berbeza pendapat, berbeza pandangan dalam sesuatu isu. Kedua-dua mereka itu merujuk pada orang-orang yang hebat setelah Rasul. Merujuk, katalah tadi, merujuk kepada pandangan Abu Bakar. Dia kata pandangan saya ini saudara berasaskan pada apa yang dikatakan oleh Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Yang B kata, pun pandangan ini tetap macam ini kerana pernah dengar Umar mengatakan begitu dan begini. Sementara Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu menasihati, wahai saudara-saudara, dalam masalah ini saya ingin bacakan kepada anda, Allah berfirman dalam Al-Quran surah sekian ayat sekian. Nabi SAW menyatakan dalam hadisnya an fulan riwayat fulan. Aku selalu katakan kepada kamu, Allah berfirman, Rasul bersabda, kamu pula selalu mengatakan demikian. Abu Bakar berkata demikian, Umar berkata. Dia kata, aku bimbang kalau Allah menurunkan hujan batu dari langit, lalu batu itu menimpa kepala kamu hingga kepala kamu bocor bangkai, ya, berdarah terkena itu. Nah, tengok Abdullah bin Umar memberikan amaran begitu keras. Aku selalu katakan kepada kamu, Allah berfirman dalam Al-Quran, Rasulullah bersabda dalam hadis yang sahih, kamu pula mengatakan demikian Abu Bakar dan Umar. Aku bimbang kalau Allah menurunkan hujan batu dan menimpa kepala kamu, baru padan kau. Dalam bahasa kasarnya seperti itu. Artinya apa? Anda perhatikan, yang dijadikan rujukan oleh A dan B adalah dua orang manusia terbaik di atas muka bumi selepas Rasulullah pada zaman umat ini, kan? Tidak ada orang yang lebih baik daripada Abu Bakar dan Umar. And yet oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu tetap pandangan Abu Bakar dan Umar mesti diletakkan di bawah hadis Rasul yang sahih. Al-Quran, hadis, barulah pandangan para sahabat. Itu dia punya apa? Levelnya, begitu rankingnya seperti itu. Nah, kata Ibnu Katsir, bagaimana pula kalau seseorang mendahulukan pandangan orang selain Abu Bakar dan Umar? Adakah patut diambil pandangannya? Tentu tidak. Artinya apa? Tidak ada orang di kalangan umat Islam yang keimanan, amal soleh dan sebagainya, kefahaman dalam agama ini melebihi kefahaman Abu Bakar dan Umar. Tidak ada. Sepandai-pandai orang di zaman kita sekarang tidak mungkin mencapai kefahaman seperti kedua sahabat Rasul yang mulia ini. Tidak mungkin. Artinya kalau keduanya dijadikan rujukan tetap harus diletakkan selepas Al-Quran dan Sunnah, bagaimana pula dengan orang lain? Lebih-lebih lagi. Kemudian ayat yang kedua, Ya Rabb ya Karim, ini lebih teruk lagi. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suaramu di ketika kamu, waktu itu kamu itu para sahabat lah, berjumpa dengan Rasul, lalu kamu bercakap dengan Rasul. Mungkin bertanya, mungkin apa-apa kan, tanya kepada Rasul. Allah menegur, janganlah suara kamu itu lebih tinggi daripada suara Rasul. Kedua, jangan pula kamu mengeraskan suara. Seperti kalau kamu sembang dengan kawan kamu atau memanggil kawan kamu dengan namanya. Akibatnya apa? Antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Apa makna ayat itu? Supaya, kalau kamu meninggikan suara kamu ketika bercakap dengan Rasul lebih tinggi dari suara Rasulullah, akibatnya seluruh pahala amal saleh kamu akan terhapus, hilang semuanya hanya kerana meninggikan suara. Maka kata para ulama antara Ibnu Katsir, bagaimana pula dengan orang yang melakukan amalan yang tidak diajar oleh Rasul? Adakah lebih teruk? Anda fikirkan itu. Meninggikan suara mengakibatkan seluruh pahala amalan saleh akan hilang. Apalagi melakukan sesuatu yang tidak diajar oleh Rasul. Lagi teruk, lagi berat. Yang kamu tidak sedar kalau pahala amalan saleh kamu itu antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Coba perhatikan, ini adab
seorang mukmin ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagi kita sekarang jangan bercakap sebelum kita tentang urusan agama sebelum merujuk kepada Allah dan Rasul. Jangan melakukan sesuatu sebelum kita merujuk pada Al-Quran dan Sunnah. Jangan mengambil keputusan tentang sesuatu sebelum kita merujuk kepada keputusan Allah di dalam Al-Quran dan Rasulnya dalam hadis yang sahih. Jangan kamu mengikuti perbuatan seseorang atau orang ramai atau siapa saja sebelum kamu merujuk kepada Allah, yakni Al-Quran, dan Rasulnya, yakni hadis yang sahih. Apatah lagi mengikuti atau mengatakan, melakukan, mengambil keputusan dan mengikuti seseorang tanpa pengetahuan. Lagi berat dosanya. Ingat surah 17 ayat 36? Tak faham bahasa saya. Okey. Kalau ingat, kalau tidak, kata tidak. Jangan sampai tertampi-tampi. So, Allah berfirman di situ, bismillahirrahmanirrahim, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Itu larangan. La di situ an-nahiyah. La taqfu, la taqul, la taf'al, wala tuti'. Tengok. Yang sesuatu yang kamu tidak ada ilmu pengetahuan. Kemudian berikutnya ingin juga dinyatakan untuk peringatan kita. Jangan kita silau kerana ramainya orang melakukan sesuatu. Kerana suatu amalan walaupun dilakukan oleh orang ramai, jumlah atau bilangan orang ramai yang melakukan perkara tersebut bukan dalil, bukan bukti bahawa sesuatu itu benar. Kerana kebenaran ialah ma wafaqal kitab was sunnah. Kebenaran ialah yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Oleh itu Allah melarang kita dari mengikuti suatu amalan yang dilakukan oleh orang ramai. Itu jangan dijadikan sebagai bukti bahawa amalan itu benar. Dalam surah 6 ayat 115 dan 116, surah Al-An'am 115 bunyinya, bismillahirrahmanirrahim, wa tammat kalimatu rabbika sidqa wa adla. Kemudian ayat 116, wa in tuti' aktsara ma fil ardi yudhilluka an sabilillah iyattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun. Dan apa terjemahannya 115? Telah sempurnalah kalimah Rabbmu. Allah telah menyempurnakan agama ini melalui surah 5 ayat 3. Telah sempurna. Qala ta'ala di tengah-tengah ayat 3 surah 5, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Pada hari ini telah kusempurnakan bagimu agamamu. Akmaltu lakum dinakum. Tadi dalam surah 6, wa tammat kalimatu rabbika sidqa wa adla. Sudah habis, sudah tamat. Oleh itu tengok ayat 116 tadi. Dan jika tengok. Kenapa? Kerana mereka tidak lain hanya mengikuti, hanya prasangka, dan keduanya apa? Dusta. Tidak ada ilmu. Di situ satu warning dari Allah. Tuti' waktu itu kamu tu merujuk kepada Rasul, singular. Anda perhatikan, kalau baginda sallallahu alaihi wasallam sendiri ditegur oleh Allah melalui ayat itu, maknanya kata para ulama, teguran Allah kepada Rasul adalah teguran
the most. Kebanyakan orang di mana? Di kampung anda ke? Di negeri anda, di negara anda, di kawasan anda, tidak fil ardi. Di atas muka bumi ini. Kalau kamu mengikuti majority orang ramai, yudhilluka an sabilik. Allah beritahu, yudhilluka an sabilik. Pasti mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Yang sudah jelas itu. Kenapa? Kenapa mereka akan menyesatkan kamu? Kerana yang pertama, iyattabi'una illa dhann. Itu yang pertama. Bukan ittiba'ul ilmi, bukan ittiba'ul haq, tapi ittiba'ul dhann. Saya sangka, saya kira. Itu kan prasangka. Dhann. Dan keduanya wa inhum illa yakhrusun. Yakhrusun yakni yakdzibun, kerana tanpa ilmu. Bila ditanya, ma huwa dalil, apa dalilnya min kitabillah wa sunnatir rasul, tidak ada. Dalilnya apa? Ma wajadna min abaina. Aywa, itu Al-Baqarah 170 31 ayat 21. Al-Baqarah 170, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum, dan apabila dikatakan kepada mereka, masa itu oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa kata-katanya? Ittabi'u ma anzalallah. Ikutilah oleh kamu sekalian apa yang Allah turunkan. Allah menurunkan apa? Al-Quran dan kerasulan. Apa jawaban mereka? Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Itulah dia jawaban standard bagi kelompok abauna, tradisionalis. Saya menggunakan kalimat tradisionalis. Itu standard. Kami hanya akan mengikuti tradisi kebiasaan yang kami dapati dari kebiasaan datuk nenek moyang kami. Lalu Allah menempelak mereka dengan firman-Nya, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'a ay la ya'lamuna syai'a. Betul ayat itu? Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'a wa la, apakah mereka akan tetap mengikuti apa yang mereka dapati dari tradisi datuk nenek moyang mereka, padahal datuk nenek moyang mereka itu la ya'qiluna syai'a, la ya'lamuna syai'a, la yafhamuna syai'a. Tidak mengetahui sesuatu, tidak faham sesuatu tentang urusan agama. Karena itu mereka orang-orang tradisionalis, mengikuti pada budaya yang berjalan atau yang berlaku. Yang keduanya wala yahtadun. Datuk nenek mereka itu tidak mendapatkan hidayah. Jadi yang kalaupun nak diikuti, ikutilah orang yang ya'qilun dan muhtadun. Kalau nak diikuti, inilah dia. Orang yang ada ilmu yang benar tentang yang hak, tentang agama Allah. Keduanya, mereka al-muhtadun. Oleh itu, Habib An-Najjar rahimahullah, yang Allah bagi tahu kepada kita dalam surah Yasin, pun mengatakan kepada umatnya, qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Nah, perlu terjemahannya tak? Tak payah ya, sudah tahu semua. Terima kasih kerana sudah tahu. Habib An-Najjar ini berkata kepada kaumnya, qala, dia berkata, ya qaumi, wahai kaumku, ittabi'ul mursalin, ikutilah oleh kamu para rasul. Bagi kita sekarang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutilah rasul. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ikutilah oleh kamu orang yang dalam dakwahnya itu mengajak kamu berkebaikan, tidak minta upah kepada kamu, wa hum muhtadun, dan mereka orang-orang yang telah mendapat petunjuk. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan dalam hadis
40 Nawawi nombor yang ke-28. Kama qala Rasulullah SAW, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin. Itu al-mahdiyyin sifat mereka. Kamu wajib mengikuti sunnah aku dan sunnah para khalifah ar-rasyidin yang benar, al-mahdiyyin yang telah mendapat petunjuk. Ikutilah orang al-muhtadun yang telah mendapat petunjuk. Bahkan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti hidayah atau petunjuk orang-orang para rasul yang datang sebelumnya. Fabihudahum iqtadi. Ya Muhammad, maka dengan hidayah atau petunjuk mereka itu iqtadi, kamu ikutilah dia. Itu perintah dari Allah kepada Rasul di dalam surah yang ke-6 ayat 90. Nah, kalau Rasul sendiri diperintah oleh Allah untuk mengikuti petunjuk para Rasul sebelumnya, maka umatnya diperintah oleh Allah untuk mengikuti hidayah ini sampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Surah 6 ayat yang ke-90. Nah, ulaikal ladzina hadallah. Berarti al-muhtadun, mereka itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk. Siapa mereka itu? Ada 18 orang kalau tak salah. Tengok ayat 84. Yang pertama Ishaq disebut. Kemudian Yaqub, Nuh, Dawud, Sulaiman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harun, Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, Ismail, wal Yasa', Yunus, Lut. Semua itulah yang disebut ayat 80, ayat 90 dan 89 dan 90. Ulaika itu merujuk kepada mereka itu. Maka tengok ayat 90. Fabihudahum iqtadi. Ini perintah dari Allah. Oleh itu ya Muhammad, maka ikutilah petunjuk mereka. Fabihudahum iqtadi. Anda perhatikan, iqtadi kata kerja singular. Yang kena perintah untuk beriqtidah, mengikuti hidayah para Rasul itu siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba Anda bayangkan, kalau Rasul sendiri diperintah untuk mengikuti orang yang al-muhtadun, bagaimana pula dengan kita? Maka kita pun mesti mengikuti mereka al-muhtadun. Dan orang yang al-muhtadun yang disebut oleh Allah di dalam surah 4 ayat yang ke-69 ialah an-nabiyyin, as-siddiqin, asy-syuhada dan as-salihin. Nabi kita SAW pernah mengatakan dalam hadis yang pernah kita baca, sesungguhnya sebaik-baik petunjuk itu adalah petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah bacalah hadis itu. Silakan puan. Rasul, ya. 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 Tadi sudah dijelaskan sebenarnya. Buktikan cintamu kepada Rasul. Setiap muslim pasti ada pada dirinya kasih kepada Rasul. Setiap muslim. Cuman masalahnya, atau satu lagi sebelum ada masalah lah, mencintai Rasul adalah tuntutan iman. Tadi surah 9:24 saya sudah bagi. Hadisnya nanti Anda rujuk hadis 40 Nawawi. Nabi menyatakan mafhumnya, tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga ia mengasihi aku melebihi kasihnya kepada dirinya sendiri, ibu bapanya, anak-anaknya dan orang ramai. Masalahnya, macam mana nak menterjemahkan sayang kepada Rasul? Sekedar ilustrasi. Kita semua ada ibu dan bapa, ada adik-beradik, ada anak, ada menantu. Naturally, we do love them. Apakah Anda mencintai ibu bapa Anda sama dengan Anda mencintai anak-anak?
menantu dan sebagainya. Semuanya cinta, tapi cara penterjemahannya kan berbeza kan? Betul tak? Pasti berbeza. Nah, kepada Rasul pun seperti itu. Bagaimana cara membuktikan cinta kepada Rasul? Manusia di kalangan umat Islam yang paling kasih kepada Rasul ialah para sahabat. Setinggi manapun cinta Anda kepada Rasul, tidak akan menyamai cinta para sahabat kepada Rasul. Lalu bagaimana para sahabat menerjemahkan cinta kepada Rasul? Tadi sudah disebut, yaitu mentaatinya dalam perintahnya dan larangannya. Karena Allah menyatakan dalam surah 57 ayat 9. Lalu, bagaimana cara mentaati Rasul? Mengikuti apa yang dibawa dan diajarnya. Sekedar ilustrasi. Misalnya ya, kalau Anda mencintai seseorang, saya percaya Anda akan selalu mendengar ucapan si fulan yang Anda cintai itu. Betul tak? Anda akan dengar. Oke, bagi tahu pada saya, what are you going to say? What are you going to tell me? Lepas itu, dia kata, oke, dia akan dengar, lalu dia akan pahami. Kemudian dia akan praktikkan. Tolong bawakan itu meja itu ke sini, dia bawa. Tolong you pergi ke sana ke pasar, dia pergi. Tolong naik ke KL Tower terjun, dia pun buat. Karena nak menunjukkan apa? Betul tak? Masa Anda jatuh cintrong dahulu? Bukan main masa jatuh cintrong dahulu. Apapun yang dia minta, semuanya dia akan. Oke? Hatta kalau engkau minta abang merentasi lautan Selat Melaka pun, misalnya. Lautan api pun akan buang. Kerana apa? He want to show his love tadi kepada orang itu. Nah, kepada Nabi, bentuk cinta kepada Rasul ialah dengan cara mentaatinya, mengikutinya. Fima amara wa naha. Dalam perkara ini perintah dan dilarangnya. Dan mengikuti Rasul apa saja yang dibawanya tanpa terikat dengan hukum taklifi yang 5 itu. Sama ada itu wajib atau sunnah atau makruh atau haram atau mubah. Ikuti saja. Jadi tidak hanya sekedar kita memuji. Tadi sudah disebut, benar kita memang disuruh untuk memuji Rasul. Tetapi memuji Rasul jangan berlebihan. Jangan ada ghulu. Ketika Nabi SAW membuat satu contoh di dalam riwayat yang muttafaqun alaih. Datang ke majlis, lambat. Orang ramai sudah ada di situ. Bila Rasul masuk, mereka bangun. Lalu Nabi kata, la tatruni kama ataratin nasara ala Isa ibn Maryam innama ana Abdullah wa rasuluh. Faqulu Abdullah wa rasuluh. Jangan kamu memuja aku seperti itu. Aku masuk, you all berdiri. Seperti mana orang Kristen memuja Isa alaihissalam. Yang akhirnya mereka sesat. Aku ini hanyalah seorang hamba Allah dan Rasulnya. Jadi kita tetap mengasihi, memuji Rasul, menyayangi Rasul, seperti mana Allah telah memberikan guideline-nya di dalam Al-Quran atau dalam sunnahnya. Kemudian ketika Nabi SAW mengimamkan salat, waktu itu baginda duduk karena kurang sehat. Sebelum salat menghadap pada makmum, dia dapat makmum semua berdiri. Nabi kata apa? Ijlisu. Duduk kamu sekalian. Lalu Nabi salat. Lepas salam, saya salat menghadap kepada makmum. Tadi, masa aku duduk, you all berdiri, hampir-hampir kamu meniru budaya bangsa Rum. Ketika orang besarnya duduk, orang lain berdiri. La tafa'alu alayya. Jangan kamu lakukan hal itu kepada aku. Tengok Nabi melarang mereka. Kemudian dalam hadis yang lain, riwayat yang sahih lagi, seorang badui datang. Ya khairuna wabnu khairina wabni khairina. Dalam riwayat yang lain, ya sayyiduna wabnu sayyidina wabni sayyidina. Wahai orang yang terbaik di antara kami, anak terbaik di antara kami, cucu terbaik di antara kami. Wahai sayyid kami, anak kepada sayyid kami, cucu kepada sayyid kami. Rasulullah kata apa? Hei, berhenti kamu. Jangan teruskan perkataan kamu membantu syaitan dalam kesesatan. Sesungguhnya aku hanya seorang hamba Allah dan Rasulnya. Faqulu, ucapkan oleh kamu kepada aku, Muhammad Abdullah wa Rasuluh. Itu kata Rasul. Dan Allah mengadreskan Rasul dalam Al-Quran dengan panggilan apa? Ya ayyuhan nabi. Betul? Ya Rasul, ya ayyuhar Rasul. Oleh itu para sahabat memuja Rasul, mengadreskan Rasul macam mana? Ya Rasulullah, ya Nabiyallah. Itulah yang dibuat oleh para sahabat. Buktikan cinta kita kepada Rasul bukan dengan sekedar memuji-muji. Saya percaya, minta maaf ya, kalau suami anda selalu memuji anda, istrinya, bangun tidur suami kata I love you, keluar dari tandas I love you,
Nak pergi kerja, I love you. Balik kerja pun, love you. Istrinya tengok. Kata istrinya, are you alright, bang? Kan? Jangan-jangan orang tua ni buang terbiar. Okay, something wrong lah with him. Saya percaya anda tidak akan kenyang walaupun dia mengatakannya 5 kali. And then you will ask him, if you do love me, apa? Bawa I ke KM Ali Muhammad. Ada siapa? Mahathir. Ya, yang ala kulli hal, coba belilah Kutubus Sittah. Kalau anda membelinya, itu membuktikan bahwa anda kasih kepada Rasul. Ketika anda dahulu mengasihi seseorang, waktu belum ada zaman SMS, bukankah selalu ditulis pakai tangan surat kan? Surat itu berpuluh-puluh tahun anda baca, apalagi kalau dia jauh, sebab ada rindu kan? Betul kan kepadanya. Anda baca, padahal surat itu sudah berapa kali dibaca. Wahai kekasihku, aku kasih kepadamu. Aku adalah aku, engkau adalah engkau. Aku lain, engkau lain. Ya tentulah dia baca. Kenapa dia selalu membaca? Karena dia kasih kepada orang yang disayangi walaupun tidak ada. Kalau anda kasih kepada Rasul, baca hadis-hadis, rujuk hadis-hadis Rasul, barulah betul. Dakwaan bil lisan tak ada makna. Fadhal. Ustaz, soalan tadi yang berkenaan dengan orang semua berdiri, kita duduk tu, boleh tak kita jawab dari angle kita bertanya balik? Apakah yang meyakinkan anda untuk duduk, orang lain berdiri? Sebab orang lain semua tu, dia ada ustaz yang mengatakan boleh, dia ada TV yang mengatakan boleh. Jadi yang akan menjawabnya adalah kerana kita menghadiri kelas, kita buka kitab, kita buka Quran. Jadi jawapan dia sebenarnya jelas dan nyata. Peranan kita adalah untuk meramaikan lagi. Nak sampai pun kita tak pandai nak sampaikan. Salah satu cara kita jadikan peranan, kurang-kurangnya dalam sebulan kita tarik seorang datang sini. Dia datang, mungkin dia tidur atas Quran ni, dia balik, cari lagi seorang, ramaikanlah. Kalau boleh bukan kat sini aja, buka kelas tempat lain. Benda itu semua jelas dan nyata. Sebenarnya the keyword is ilmu. Yang meyakinkan kita, dan kita kena ingat juga apabila kita melarang orang, bahawasanya kita pun dulu macam tu juga. Macam ustaz cakap dulu zaman seluar pendek. Saya dulu sebut. Saya dulu pun tukang driver kat bawa orang pergi Singapura apa dulu. Semua tu kita dulu dah melalui. Dan kita tak mungkin meyakinkan dia oleh kerana terlampau ramai lagi. Yang bercakap benar macam ni bukan ramai pun, seorang, dua, tiga orang je. Itu pun bila cakap pun kena tangkap masuk. Kan? TV tak boleh masuk, apa tak boleh masuk. So kalau kita tengok kebenaran tu jelas. Ramai orang buat, kita tengok Quran kata ayat 116. Jadi jawapannya adalah usaha kita juga. Dan yang telah ditunjukkan cara dia tu, kita mulakan dengan keluarga, kemudian dengan kawan-kawan. Itu adalah cara dia. Saya rasa itu jawapan yang paling benar. Bil ilmi dari bil huda yang bil ilmi. Merujuk kepada ayat surah 9 ayat 3, ada juga yang menerangkan jangan berikan suara melebihi suara Allah. Termasuklah jangan berdirikan suara dalam masjid. Baiklah imam yang baca imam itu. Apa maksudnya? Anda rujuk kumpulan 40 hadis Rasul peristiwa akhir zaman. Salah satu tanda akhir zaman, kata Rasulullah, maksud sama hadis itu masjid akan bising. Bising itu masuk. Orang berbincang, orang berwirid dan sebagainya.
Itu anda baca keterangannya. Buku itu dikumpulkan hadisnya oleh Ustaz Zamzam ataupun Abu Ali Al-Banjari. Anda cari buku itu, harganya RM6 saja. Juga jangan penerbitnya, saya lupa nama, tapi belilah buku itu. Jadi itu di antara anda. Jadi sekali lagi kita berada pada zaman sunnah Nabi ditinggalkan. Bila satu sunnah ditinggalkan dan hilang atau mati, maka muncullah penggantinya, yaitu bid'ah. Kemudian saya ingat sebenarnya ini daripada ayatul Quran, tapi Imam Malik mengatakan lebih kurang begini. Lau kana khairan la sabaquna ilaih. Sekiranya perkara itu baik, tentu mereka, maksudnya para sahabat, akan mendahului kita melakukan perkara itu. Para sahabat, bukankah tadi Abdullah bin Abbas mengatakan, Allah memerintahkan kami berselawat kepada anda ya Rasulullah. Bagaimana cara kami berselawat? Bukankah dia bertanya seperti itu? Adakah Nabi mengatakan, hendaknya kamu bila berselawat kamu berdiri? Nabi tidak mengatakan. Sekiranya itu baik, tentu akan dilakukan. Dan Nabi akan menganjurkan umat ini, kerana sudah menjadi kewajiban para Rasul yang diutus oleh Allah untuk umatnya. Apa-apa kebaikan yang mereka ketahui dari Allah, para Rasul itu akan menyampaikan, memberitahukan kepada umat dan menggalakkan mereka untuk melakukan kebaikan itu. Apa saja yang diketahui oleh para Rasul dari Allah sesuatu itu bahaya, maka Nabi, para Rasul itu memberitahukan kepada umatnya dan memberi peringatan kepada umatnya supaya tidak melakukan perkara itu. Khusus untuk Nabi kita SAW, kasih Rasul kepada kita dipaparkan oleh Allah dalam surah 9 ayat 128 yang anda semua sudah hafal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum, alhamdulillah, tepat sakaan saya, rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun bil mu'minin raufur rahim. Itulah sifat Nabi. Baik, seandainya perkara itu baik, tentu para sahabat telah mendahului kita untuk melakukan. Jadi tidak boleh menaikkan suara. Hatta saya ingin sebut, nanti anda beli buku biografi 4 imam. Imam Malik disebut Imam Darul Hijrah. Salah satu kebiasaan Imam Malik, kalau beliau hendak keluar atau masuk kota Madinah, beliau akan menanggalkan kasut yang dipakai, ditanggalkan kasut, dan perlahan-lahan dia berjalan. Kenapa anda berbuat seperti ini? Aku menghormati di bawah tanah ini ada sebuah hamba Allah yang termulia, ada jasad Rasul sallallahu. Imam Malik hormati kepada Rasul. Lalu kalau dia mengajar kitab Muwatta Imam Malik, sudah beli buku itu? Muwatta Imam Malik, yang belum beli. Kita tangguhkan dahulu, nak buat renovasi dapur. Kemudian beli dulu buku itu. Muwatta Imam Malik. Imam Malik bila membaca hadis perlahan, dan murid-muridnya dekat. Lalu bertanya, wahai Imam Malik, kenapa anda perlahan sangat? Kami yang di belakang ini kurang mendengar. Aku membaca perlahan kerana Allah melarang kita dari meninggikan suara di hadapan Rasul. Padahal Rasulullah sudah meninggal. Dia sedang membaca hadis kerana dia mengajar di Masjid Nabawi. Allah melarang, dia kata kita meninggikan suara di hadapan Rasul. Dan dia baca surah 49 ayat 2 tadi. Subhanallah. Demikian ada para ulama kita kepada Rasul. Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaihi disebutkan, nanti anda baca dan biografi beliau. Tiap-tiap kali Imam Al-Bukhari hendak merekodkan satu hadis Rasul, dia akan ambil wudu dan salat 2 rakaat. Subhanallah, beristikharah kepada Allah. Demikian para ulama kita adabnya kepada Rasul. Itu sekarang kadang-kadang orang bagi salam kepada Rasul pun tak ada. Assalamualaikum ya Rasulullah, ada salam dari mertua. Astagfirullah. Astagfirullah. Assalamualaikum orang kampung, ya Rasulullah salam. Astagfirullah. Ada juga. Bila dilarang oleh penjaga itu, kamu ni Wahabi tahu apa? Astagfirullah. Lepas itu nak balik lagi dari Madinah, dianjurkan apa dia? Ziarah wada'. Para haji dan hujjah jangan lupa ziarah wada'. Anda tidak beradab kalau tidak berwadah kepada Rasul. Just to say goodbye. Ini ditekankan. Saya hadir dalam taklimat-taklimat itu sekadar nak tahu. Astagfirullah. Ini kesian orang-orang. Ada pernah dengar ziarah wada'?
Yang ada pun apa? Haji wadah, jemaah wadah. Amin tawaf wadah. Pernah dengar apa nak pernah buat pun. Okey, tak pernah buat. Pernah buat pun. Saya nak banyak jadi sanggupan. Dia buat analogi. Bukan seorang, satu keluarga. Berwajib ke salah kepada Rasul. Ya Allah. Jadi sekali lagi bahawa perubahan itu tidak akan mungkin berlaku illa bil ilm. Kalau itu tadi saya sudah terangkan surah 61 ayat yang ke-9. Sebagai ahli tafsir, al-huda petunjuk di seluruh makna al-ilmu. Ilmu sebenarnya. Okay, saya selalu tekankan tentang pentingnya ilmu. Datang belajar. Kita berubah ni kena berubah ilmu. Saya di rumah saya kecil dia follow blindly apa yang ada di kampung saya. Dan bangga sebab saya akan bawa bendera paling depan. Ya. Bawa banner dengan tulisan Masya Allah Rasulullah Allah junjungan kami Rasulullah pemimpin umat Rasulullah. Bangga betul saya. Oke, bersaing dengan kawan aku yang bawa paling depan. Sebab masuk TV. Glamour. Subhanallah ya Allah maghfirli. Jadi sekali lagi, nahnu dahulu kita juhala. Lalu alhamdulillah Allah mentaufikkan kita akan ilmu yang benar. Dan sekali lagi anda jangan inferiority kompleks walaupun anda seorang diri. Pesan Nabi kepada Abdullah bin Mas'ud, tetaplah kamu berpegang dengan Al-Quran dan Sunnah aku walaupun kamu seorang diri. Tetap saja. Jadi al-jamaah itu walaupun seorang bukan menuju kepada bilangan, tapi at-tamassuk berpegang teguh bi kitabillah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buktikan cinta anda kepada Rasul dengan membeli kutub sittah. Belilah kitab-kitab misalnya silsilah hadis-hadis yang sahih oleh Al-Albani rahmatullahi alaih. Juga beli kitab silsilah hadis-hadis yang dhaif dan palsu. Beli itu. Letakkan di ruang tetamu. Saya percaya jarang orang datang ke rumah anda suruh beri tengok bukunya. Hebat. So, ini apa? Perjalanan hidup 4 khalifatul Rasul yang agung. Abu Bakar As-Siddiq. Anda belilah mana-mana buku yang sangat berharga bagi kita. Ilmu itu sangat penting. Tanpa ada ilmu kita tidak akan berubah. Wallahu a'lam. Terima kasih.